דער רבי זאגט אין היום יום י"ח ניסן, די פערטע טאג פון פסח, איז אמאל איז די סדר הקריאה אין כסף תלוה את עמי די פערטע טאג, אבער היינט איז געווען די קריאה קדש לי כל בכור, אבער יעמאלט איז געווען די קריאה אין כסף תלוה את עמי, ווענדט זיך ווען פסח הייבט זיך אן. איז דער רבי זאגט דא א דרוש ברענגט פון צמח צדק אויף די פסוק אם כסף תלוה את עמי, אין שנת תר"ח האט דער צמח צדק געזאגט אז אם כסף איז א לשון דאס גייט אויף די נשמה, ווייל די נשמה איז שטענדיג כוסף און עס גלוסט, נכסוף נכספת די נשמה גלוסט שטענדיג פאר דעם אייבערשטן צו גיין העכער, אזוי ווי עס שטייט אין פסוק ורוח האדם היא העולה למעלה, אז די רוח גייט למעלה, די רוח פון וועמען? אדם איז נשמת ישראל, אתם קרויים אדם, איז די רוח פון נשמת ישראל גייט פון זיך אליין למעלה. און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די נשמה, נשמה אשר נתת בי טהורה היא, אבער נאכער שטייט אתה עתיד ליטלה ממני, און ווי דאס קומט עס אז דו גיבסט מיך די נשמה, ווי אזוי קענסטו עס נעמען צוריק? נאר וואדען זאגט ער אם כסף תלוה, די נשמה האט מען געגעבן פאר א פיקדון, פאר א הלוואה, פאר א שאלה, און דער אייבערשטער גיבט די נשמה צו יעדע איד, פאר א און ער גיט אים פאר א הלוואה, און ער זאגט וכתיב ימים יוצרו, אז יעדער איינער האט א געוויסע צאל אויף די טעג וואס מען לייט אים די נשמה, ויש מספר קבוע. און פארוואס האט דער אייבערשטער אונז געגעבן געשענקט די נשמה פאר א הלוואה? און מען זאל מאכן לבושים פון מצוות אויף די נשמה, כדי די נשמה זאל קענען מקבל זיין די זיו אלוקי, די אור השם למעלה, מען דארף האבן לבושים, און אין זוהר שטייט חסר יומא חדא חסר לבושא חדא, אויב ס'פעלט איין טאג פון קיום התורה ומצוות, פעלט א לבוש, איז דעריבער דער אייבערשטער האט געגעבן א השאלה א שאלה פון די נשמה פארוואס כדי מען זאל עס ממלא זיין יעדע טאג פון די לבוש פון תורה ומצוות, במילא איז איז דארף מען וויסען אז נישט די פשט איז איך בין א בעל הבית צו זאגן פאר מיר איז גענוג אזויפיל לבושים, אבער דאס איז דאך דער אייבישטער'ס א פיקדון וועגן דאס האט ער עס אונז געגעבן אזוי ווי ער זאגט לו עמי שומע לי ישראל בדרכי אהלכה דער אייבערשטער גלוסט אז מען זאל טאקע מאכן די לבושים פון תורה און מצוות און מען זאל זיין נאר א לבוש א שלימות'דיגע לבוש.